You go to this place. Go to this place. ס'איז דאך פותחין בברכה, און די ברכה פון גאולה האמיתית והשלימה, תיכף ומיד ממש ממש ממש, וכמדובר כמה פעמים איז דאך יעדער ענין קען מען געפינען אין די טעג אין וועלכע מען געפינט זיך אין די תורה, אין וועלכע מען געפינט זיך אין די טעג במיוחד, וואס דאס איז אויכעט די פרשיות פון ואלה המשפטים און גלייך נאך דערויף פון תרומה, און במילא דארף מען דאס באווארענען אז דאס זאל זיין ואלה המשפטים און ווי רשי טייטשט אפ אז מה ראשונים מסיני איז אויכעט גם אלו מסיני, אז ס'איז מסיני אפגע'פסק'נט געווארן אז תיכף ומיד ממש, ווי מ'האט עס געהערט א ריבוי פעמים פון נשיא דורנו פון דעם רבי'ן דעם שווער, אז כלו כל הקיצין והכל מוכן לסעודה, און שוין אלע עניינים אפגעטאן אפילו צוגעפוצט די קנעפלעך וכמדובר כמה פעמים, וואס דעמאלט וועט זיך זיין די גאולה האמיתית והשלימה. ובמיוחד אז ס'ווערט גלייך א דבר מוסכם ומפורסם, ווי רבנים האבן שוין אפגע'פסק'נט מכמה שנים, און ווי נשיא דורנו וואס הנשיא הוא הכל האט שוין אפגע'פסק'נט מכמה שנים, אז ס'קומט תיכף ומיד משיח צדקינו בפועל ממש ממש, זאל דאס זיין בפועל ממש ממש בתכלית בפשטות ובתכלית ובשלימות, און מען גייט צוזאמען מיט משיח צדקינו אין ארץ ישראל און אין ארץ הקודש און ירושלים און אין אין וואס זי איז ארץ הקודש און דארט גופא ירושלים עיר הקודש און דארטן גופא אין הר הקודש ובבית ובבית המקדש והמשולש השלישי והמשולש ביז אין קודש הקדשים שממנו הוספת העולם. אז עס ווערט גלייך נתפשט און נתגלה ווי אזוי ממנו הושתת העולם, ובמיוחד אז מ'איז דאך אויכעט מקשר דאס מיט די געבן צו א ענין הצדקה, וואס מ'וועט מאכן יעדן א שליח בזה און יעדער וועט מוסיף זיין מדיליה, און מ'זאל תיכף ומיד ממלא זיין די שליחות על דרך פון דער כנס השלוחים, זאל יעדער איד און יעדער פרוי, אנשים נשים וטף, ממלא זיין די שליחות בפשטות לעשות לו יתברך בתחתונים ותיכף ומיד ממש נאך אין די לעצטע רגעים פון גלות, והלך ומוסיף ואור אין דעם רגע האחרון לגלות ורגע הראשון לגאולה ובתכלית השלימות והאמיתיות. 39 דא אין שול, מען בעט אלעמען כבוד צו די שווארצע. We gather tonight at a dramatic and deeply promising time in our history and in the history of man on earth. For in the past 12 months, the world has known changes of almost biblical proportions. And even now, months after the failed coup that doomed a failed system, I'm not sure we've absorbed the full impact, the full import of what happened. So now, for the first time in 35 years, our strategic bombers stand down. No longer are they on round the clock alert. Two years ago, I began planning cuts in military spending that reflected the changes of the new era. But now, this year, with imperial communism gone, that process can be accelerated. Tonight, I can tell you of dramatic changes in our strategic nuclear force. These are actions we are taking on our own because they are the right thing to do. After completing 20 planes, for which we have begun procurement, we will shut down further production of the B 2 bomber. This weekend, I will meet at Camp David with Boris Yeltsin of the Russian Federation. President Yeltsin's early response has been very positive, and I expect our talks at Camp David to be fruitful. I אשרי יושבי בתוכך יגדל כאשר מען רצה הקדוש ברוך הוא זכה את ישראל, לפיכך הם דער מצוה שנאמר חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמיה רבא, ויאמץ ולחרוץ ביד ומלכות ביד רב קוני ויקוני משיחי, חייכם ימיך לבחי דחוף בית ישראל בגול בזמן קרוב ואמרו אמן, יהי עושה שלום במרומיו ויעש שלום בכל עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. איינע פון די סימנים פון די ימות המשיח איז דאך, ובפרט בביאת משיח פון די גאולה האמיתית והשלימה איז דאך, אז לא ישא עוד חרב, לא ישא עוד חרב איש על רעהו, ואדרבה וקיצצו חרבותם לאתים, אז מ'וועט מאכן פון עניינים פון נשק וועט מען מאכן דערפון עניינים פארבונדן מיט ארץ ממנה תאכל לחם, האט מען זיך אויכעט געהערט ערשט מיט א טאג פאר דעם, כ"ה בתחילה פון טאג פון כ"ה באמצע און דערנאך איז בתחילה המשך אין תחילה פון טאג פון כ"ה, ווי אזוי ס'איז מ'נעמט א טייל און מ'האט שוין מכריז געווען בזה אז א טייל פון די געלט וואס מ'האט גערעכנט אז מ'וועט עס געבן אויף נשק, האט מען גלייך דאס מבטל געווען די גאנצן ענין כעפרא דארעא די סברה, ביז אין אן אופן פון חיצו, און וואס האט מען דער אויף וואס האט מען דאס קובע געווען דער רוב פון וואס מ'האט איינגעשפארט אויף עניינים של טוב, אנהייבנדיג פון מזון ארץ ממנה תאכל לחם כמדובר לעיל. און בשעת אויך מלכותא מלכותא דדינא דמלכותא דינא איז דאך דאס פארבונדן אויכעט מיט דער מיט דער מלכותא פון די מדינה אין וועלכן מען געפינט זיך, טאקע אין גלות, אבער א גלות פארבונדן אויכעט מיט חסד, איז דאס אויכעט פארבונדן אז דער דער וואס פירט אן מיט דער מדינה האט מכריז געווען בגלוי און האט גלייך באקומען אויף דערויף דעם אישור. פון די אלע פון די רוב הנבחרים אדער פון אלע נבחרים פון כל בני המדינה כולם אנשים נשים און סיי אומות העולם על אחת כמה וכמה די וואס פאלגן מלכותא דינא דמלכותא דינא איז ווערט זיך דאס ביי זיי אויכעט א דין מן התורה מיטן גאנצן תוקף שבזה. ועוד כמדובר והוא העיקר אז ס'איז שוין ווי כמדובר כמה פעמים די העכסטע צייט אז אין זמן מאכט מען אים דעם העכסטן זמן וואס ס'קען זיין. אז מען מאכט תיכף ומיד פון די רגעים הבאים ממש לאחרי די לעצ די ערשטע רגע די הבא לאחרי סיום דברים אלו ווערט דער לעצטער רגע פון גלות, און גלייך דער רגע שלאחרי זה דער ערשטער רגע פון גאולה האמיתית והשלימה, און דאס זאל זיין תיכף ומיד ממש מיט אלע ראשי תיבות'ן אין מיד און אלע ראשי תיבות'ן אין ממש וכמדובר כמה פעמים ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו נשיא דורנו בראשינו. אמן! And now the moment has arrived which was awaited in New York, which must, with much expectation and impatience, the heads of state of the governments and countries have uh, gathered in the chambers. This perhaps is the most significant event in UN history since the creation of that organization in 1945. The place of the USSR was taken by Russia and its president, Boris Yeltsin. The leaders of the most powerful uh, states in the world gathered in New York to discuss the issues of disarmament and the role of the UN in promoting peace and enduring, uh, ending armed conflicts on our planets. Perhaps for the first time ever, there is now a real chance to put an end to despotism and to dismantle the totalitarian order, whatever shape it may take in various spheres of life. Russia believes that the time has come to reduce considerably the presence of means of destruction on our planet. I am convinced that together we are capable of making the principle of minimum defense sufficiency a fundamental law of the existence of contemporary states. Today there are real opportunities for implementing deep cuts in strategic offensive arms and tactical nuclear weapons. Thank you. In my first address, address here to the United Nations as president, I challenged the Soviet Union uh, to eliminate chemical weapons and called on every nation to join us in this crusade. I noted uh, his constructive comments here today, and tomorrow in my meeting with President Yeltsin, uh, we will continue the search for common ground on this vitally important issue. Uh, he responded with some very serious proposals uh, just the other day. Today, the threat of global nuclear war is more distant than at any time uh, in the nuclear era. Drawing down the old Cold War arsenals will further ease that dread. Well, today, for the first time, an American president and the democratically elected president of an independent Russia have met, and we did so not as adversaries, uh, but as friends. And this uh, historic meeting was yet another confirmation of the end of the Cold War and the dawn of a new era. Um, we agreed to cooperate in. safe handling of nuclear weapons, arms reductions, and a wide array of other subjects. Наших инициатив господина Буша и России по сокращению уничтожения ядерного арсенала стратегического и тактического до минимального уровня 2,5-3 тысяч боеголовок с той и с другой стороны. Я, главное, удовлетворен тем, что, пожалуй, сегодня проведена черта и перечеркнуто то, что было и связано с холодной войной. Мы сегодня подпишем заявление или декларацию о новом характере отношений между Соединенными Штатами Америки и Россией. Отныне мы не считаем себя потенциальными противниками, как было до сих пор в наших военных доктринах. Вот в чем историческая ценность этой встречи. געזאגט פריער, און קיינער נעמט זיך ניט אן רעדן אין נאמען פון רעבן. נאר ווי ווייט מיר געדענקען, האט נאך קיינמאל ניט פאסירט אז דער רבי זאל בעטן א צייר, אן ארטיסט, אז ער זאל מאכן א בילד. דעמאלט האט עס פאסירט, און דער רבי האט געהייסן מיכל שווארץ דעם ארטיסט אז ער זאל מאכן פאר אים, ער זאל מאכן א בילד. און מער פאר דעם, דער רבי האט אים געזאגט וואס דער ציור זאל זיין, ער האט אים געזאגט, מיכל, זאלסט מאכן א בילד ווי די וועלט וועט אויסקוקן ווען משיח וועט קומען. מער פאר דעם, דער רבי האט געהייסן מיכל'ען, מיכל האט געארבעט אויף דער בילד 3000 שעה, אין דער בילד זיינען דא 380,000 אותיות, איז דאט קארעקט מיכל? 380,000 לעטערס, איט טוק 3000 אווערס ביי וואן אוו די ווארלדס מאוסט גיפטעסט מאוסט גיפטעד ארטיסטס. די רבי נאט אנלי עסקד מיכל טו דו די פעינטינג, די רבי אנפרעסידענטעדלי די רבי עסקד מיכל טו מעיק עי סיום, עי עי קאנקלוזשען סעלעברעישאן אוו די אוו די פעינטינג. די רבי האט געבעטן אז מיכל זאל מאכן א סיום אויף דעם ציור. שליחותייהו דרבנן קא עבידנא. מיר טוען אלע דעם רבינ'ס שליחות, מיכל האט געטאן די שליחות אז ער האט געמאכט דעם די בילד, און איצטער וועלן מיר אם ירצה השם טון די שליחות אז מיר וועלן מאכן א סיום אויף דער בילד אזוי ווי דער רבי זאל זיין געזונט האט געבעטן. We will now begin the evening services. לויט די בקשה פון די רבי שליט"א וועט מען יעצט מאכן א סיום אויף די בילד וואס די רבי אליין האט געבעטן אז מיכל זאל מאכן וועגן ימות המשיח, דער בילד וועט מען יעצט בעטן אז ר' מיכל שווארץ זאל ענדיגן די בילד און מאכן די סיום. We'd like to ask Rabbi Gurary to please lead with before the singing with a ברכה to the Rebbe. אזוי ווי פאר 42 יאר האבן מיר אלע דעם טאג איז ביי חסידים אנגענומען אז דאס איז דער טאג וואס דער רבי זאל געזונט זיין איז געבארן דאמאלס האט רבי און מיר האבן זיך איבערגעגעבן צום רעבן דאמאלס מיט נפש רוח נשמה חיה יחידה לדורותינו, גיבן מיר היינט די ברכה דעם רעבן פון יחי המלך און מיר גיבן זיך אלע איבער אלס מלך המשיח, יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו. בכלל אין די לעצטע יארן רעדט דער רבי מורא'דיגע אותיות וועגן דעם ענין פון משיח און גאולה, און מען הערט נאכאנאנד אזעלכע גילויים, אבער זינט כ"ח ניסן איז געווען נאך לעילא מכל ברכתא. כ"ח ניסן האט דער רבי יעמאלט גערעדט אזעלכע אותיות וואס האט געפועלט ביי דעם עולם, ווי מען זאגט איז א פרחה נשמתם איז ארויס פון די כלים. און ווי דער רבי האט יעמאלט געזאגט אורות דתוהו בכלים דתיקון, דערנאך האט מען געזען שפעטער איז ארויס א שיחה און דער רבי האט געזאגט ביים פארברענגען און שפעטער אין די שיחה געשריבן ווייטער נייע אותיות וואס נאך ווערן נאך מער גילויים ווי פריער. בשעת דער רבי האט געזאגט א נייעם ווארט האט זיך שוין געדוכט אז דער ווארט איז שוין אזוי אפן אזוי קלאר אז וואס קען ער שוין ווייטער זאגן. מיטאמאל איז ארויס נאך א ווארט ווייטער א נייע ווארט וואס דער רבי האט נאך קיינמאל נישט געזאגט פריער און דאס איז ווייטער געווען א פרחה נשמתן. און אזוי גייט עס אן מזמן לזמן, און די לעצטע פאר וואכן נאכאנאנד נייע אותיות וואס מען האט עס קיינמאל נישט געהערט פריער. לעצטנס די וואך איז ארויס פון דעם רעבען א ענפער בנוגע צו איינער וואס האט געפרעגט א שאלה וואס מ'וועט באלד זאגן וואס דאס איז געווען, און אט דער ענפער איז אזא סארט גילוי וואס דאס דארף מאכן נאך א גרעסערע פרחה נשמתן און ארויסגיין פון די כלים נאך מער ווי עס איז געווען ביז אהער, און זען וואס מען קען טון וועגן דעם. דער ענטפער איז געווען בנוגע אז דאס וואס טומלט זיך וועגן דעם ענין פון להביא לימות המשיח, יעדער איינער טוט אויף זיין אופן אויף צו ברענגען משיח'ן, הוספה אין תורה ומצוות און אלע גוטע זאכן, איז דאך פראן וואס מען האט געטאן אזוי ווי ס'איז געווען אין תש"י וואס מען האט יעמאלט געשריבן כתב התקשרות, שרייבט מען צום רעבן אז מקבל אויף זיך און מ'חתמ'ט אויף דעם מלכותו פון רעבן אלס מלך המשיח. פראן אזעלכע וואס האבן געהאלטן אז דאס איז אזוי און וואס האבן געהאלטן אזוי, איז אין סאוט אפריקע איז דארטן געווען איינער וואס האט געשריבן צום רעבן, איך וועל ליינען דעם צעטל וואס ער האט געשריבן צום רעבן, ער האט געשריבן, דער ערשטער חלק איז אויף ענגליש, I've been trying to get the שלוחים of South Africa to join the חתימות of קבלת עול מלכות כבוד קדושת הדש כמלך המשיח ושיתגלה. So far, South Africa is conspicuous by its absence. אז South Africa איז זיך נישט משתתף אין דעם. At my urging, I had a big meeting with the שלוחים the other day, וכולם מסכימים 100% להנ"ל, אלא שמהססים, מפני שלא בטוחים אם כך רוצה הרבי שליט"א. בניגוד לעבר, שהרבי שליט"א התבטא ברור בנגד דברים כאלו, כנגד דברים כאלו, מפני שזה מרחיק יהודים מלימוד פנימיות התורה. אבל אומרים שעכשיו יש כמה וכמה סימנים שהמצב השתנה ושזה כן רצוי. ובכן, אעז לשאול, האם אכשרה שעתה וזה כן רצוי כמילאו וביקשו את דוד מלכם? פרעגט ער קלאר ביים רעבן צו דאס איז אויסגעהאלטן און דאס איז ביקשו את דוד מלכם, צו דאס איז א זאך וואס מען דארף דייגענען אז דאס וועט מרחיק זיין אידן פון פנימיות התורה. אויף דעם האט דער רבי געענטפערט, תלוי בתנאי המקום בזה על חב"ד שעל אתר לברר. קומט דאך אויס אז עס איז לכאורה א קלארע ענטפער פון רעבן אז דער ענין וואס ער פרעגט צו כן רצוי שרייבט דער רבי אז דאס איז א ריכטיגע זאך און תלוי על חב"ד לברר על אתר לברר אין תנאי המקום צו עס נישטא צו וואו מען דארף דייגענען ווי מען זאל טון וועגן די זאכן וואס מען איז מהססים און דאס איז לכאורה א קלארע זאך פון רעבן און אויף דעם האט מען גערופן די אסיפה. מיר זענען טאקע חבדניקעס, אבער חבד איז חכמה בינה דעת, אבער מאכן פון שכל עבודה זרה טאר מען נישט. די ערשטע זאך ווייסן מיר, אין לנו אלא דברי בן עמרם, דאס איז די ערשטע זאך. בנוגע דעם עצם ענין איז געוועזן א קלארע זאך פון רבי'ן, ניטא וואס רעדן. ס'איז א קלארע זאך. ס'דא אט די חכמים. גיט מיר אימיצער א זאג, די מלוה מלכה פון די ווייבער הייבט אן צו מאכן ליצנות. פרעג איך אים, מ'האט דאך געשריבן צום רעבן און דער רבי האט מסכים געוועזן. איך ווייס נישט אפילו צו דער רבי האט איבערגעלייענט דעם צעטל גענוי וואס זיי האבן געשריבן. ער געענטפערט, מען טוט א פעולה טובה ענטפערט מען. און אויב עס גייט אזוי איז דאך נישטא וואס צו רעדן, איז דאך יעמאלט בכלל נישטא וואס צו רעדן. וואס זאל איך אים ענטפערן? וואס קען איך אים ענטפערן? קענסט זאגט איין ווארט, שעם זיך מיט דיין רבי'ן וואס ביי דיר אין הארץ, דאס אלס. מער האב מער האב איך נישט וואס ענטפערן. די זעלבע זאך בנוגע דעם. אויב דו רעדסט נישט וועגן דערויף, דו רעדסט וועגן אן אנדער נקודה, דו ווילסט וויסן דעם רבינ'ס מיינונג, ווי האלט דער רבי? האסטו דא אין דעם צעטל קלאר ווי ער האלט. א איד פרעגט בנוגע אט דעם ענין, און מ'האט אים געענטפערט א קלארן ענטפער, און נאר וואס דען, ס'איז דא דא צוויי חלקים אין דעם ענטפער. כאטש בנוגע דעם עצם ענין, איז א ענין חיובי הונדערט פראצענט. כ'וויל נאר זאגן בקיצור, אז בהמשך וואס ר' יואל האט דא געזאגט אז מ'דארף מברר זיין דעם ענין על פי הלכה, צו ס'איז דא א דין פון קבלת מלכות צו נישט, איך האב נישט געזען, איך האב נישט געהאט די צייט, איך האב נישט געהאט געדולד דורכלערנען דעם ספר פון פון ר' שלום בער וואלפע, אבער זומער בשעת דער רבי האט געהייסן לערנען ענייני משיח, האב איך פאר זיך דורכגעטון דעם ענין, איך האב אנגעשריבן א קונטרס, איך האב נישט געהאט קיין געלט עס צו דרוקן, און ס'איז א דבר הפשוט ומפורש אומעטום אז אוודאי און אוודאי איז דא א מצוה און א חיוב פון קבלת מלכות. און יעצט בעטן איינער וואס ער איז א חבר. ראביי העלער, ראביי. Rabbi Yoel Kahn spoke before about the ענין of קבלת המלכות. So people question that, if that's at all necessary. Rabbi Yoel explained that, number one, for Lubavitcher Chassid, it's not a question, because the Rebbe clearly states in the Sichos that we have to declare our acceptance of מלך המשיח as מלך המשיח. The question is, how is it על פי הלכה? Rabbi Yoel said he's not a Rav. Rabbi Heller, who is a Rav, said that he went through the subject and he said that it's clear 100% that על פי הלכה, that we're supposed to be מקבל, we're supposed to be מקבל upon ourselves the מלכות of מלך המשיח. נאך דעם צעטל, דער בריוו וואס איז געוועזן אין אפריקע, איז ווי איך פארשטיי האט זיך געעפנט א, מ'קען זאגן א נייע תקופה. הגם דער בריוו איז נאר געוועזן אויף אפריקע, אבער דער רבי האט זיכער געוואוסט און ער האט פארשטאנען אפילו אן רבישאפט אז דער בריוו וועט ווערן נתפרסם אויף די גאנצע וועלט. הייסט דאס אז א נייע ערא וואס איז ביז אהער איז עס נישט געווען, און איצטער איז געקומען די צייט אויף דער ערא. פשוט גערעדט. און ווי ר' יואל האט פריער געזאגט, מיר דארפן דער עיקר וויסן צו דער רבי האט עס געזאגט, און אויב יא איז עס פאר אונז א פקודה. ס'איז א פקודה אז איצטער דארף און ס'קען ווערן געטון און ס'מוז ווערן געטון אזעלכע זאכן וואס לכאורה אמאל איז געוועזן און מ'האט דאמאלס אין יענער צייט איז עס נישט געווען לרצון און היינט איז עס פאר אונז א פקודה, נישט נאר ס'איז לרצון, ס'איז א פקודה. פארוואס איז עס יעצט יא און פריער נישט, דארף מען נישט זיין קיין שוטה אויף פרעגן און מען דארף דאס נישט פארענטפערן. Last year פרשת משפטים, it's now a year ago, שבת פרשת משפטים came out a מוגה'דיגע שיחה from the Rebbe, which I remember when it came out, there's a seder in Montreal every year, we chazer the מוגה'דיגע שיחות Shabbos in shul, and the very end of the מוגה'דיגע שיחה is written that everything is already here. צריכה רק להיות קבלת מלכותו על ידי העם, the only thing which is now necessary is to accept upon ourselves the sovereignty of Mashiach. That's the only thing that's left. What happened at the time by, by us in shul, that people raised their eyebrows. Did you see this? They spoke about it for an hour, some a half hour, some for a day, some for two days, and was forgotten. It came Chav Ches Nissen, the Rebbe said, everybody remembers the Sikha, the Rebbe said, he can't do anymore. Now it's up to the Chassidim to do. People were wondering, what's going to happen? No more Farbrengens, what's going to be? No more Likutei Sichos, no more Maimorim, what's going to happen? Everything continued even with more force. One thing which is very obvious that has to be done through the Chassidim is the acceptance of a Melech. This is something the Melech cannot do by himself. At Kinus HaShluchim, the Rebbe said very clearly that the only thing which is remaining in Avedis HaShlichus, as the Rebbe said many times, including by Farbrengen, that this includes every single Yid, the Rebbe said the only thing remaining is to makabel zayin pnei Mashiach tzidkeinu b'poel mamish. Why? בכדי ער זאל קענען מקיים זיין שליחותו בפועל און ארויסנעמען אלע אידן פון גלות, in order for Mashiach to be able to fulfill his shlichus and be able to take out the Yidden from Golas, there must be Kabbalas Malchusei. This is basically the thesis of Sefer Yechi Melech. I've spoken to a number of people about the Sefer, and I'm sure that there are many that I haven't reached that have gone through the Sefer, but especially after there was such a thing, a Sefer that was not allowed to be printed, and later on came out with such encouragement to be printed, and the point of the Sefer is how al pi halacha to bring the revelation of Mashiach in the world. And the Nakud of the Sefer is in order to get over from the stage of Cheskes Mashiach, in order to be get, over, get over from that stage to Mashiach Bavadai, there must be the people, ein melech b'lei am. In order to be a king, there must be a people following. The idea of learning in Yonah Mashiach, as Rabbi El said before, quoting from the Rebbe Sichas, is the way of bringing it that people should live with Mashiach. I was hoping that when coming to Crown Heights, that wherever you would go, you'd hear people speaking about Mashiach and speaking about the Chsimis, speaking again, speaking for, but speaking. After this letter came, after the answer came on Sunday, then I said, well, for sure this is it. Everybody's been koching in the Inyan of Mashiach, and the Inyan of Chsimis. And as Rabbi El said before, the idea of accepting the Rebbe as Mashiach, the problem is that it makes it reality. I don't know how you felt the first time you saw on a piece of paper, Kvei Kedushas Admor Shlita Melech HaMashiach. I know what I felt. This is for real. We're hearing about Mashiach. Zeh Ruche Shel Mashiach, Ruach Merachefes, the Eibush created the world and thought about the Rebbe Zol Gesundsein. This is for real. And not only is it for real, but the time has come. Now is the time, and it's for real. And learning the Inyanim Mashiach makes it a reality by all of us. And what we're speaking about over here is Kabbalas Ha'am, which many times when you speak to people about this Inyan, everything goes fine, they don't get upset, they have no questions until you take out a piece of paper and you say, sign. And the same thing works on Mivtzoim. You can talk about tefillin, talk about kashrus, then you make an appointment. We're kashering your kitchen on Thursday at 2 o'clock. Then they start questions. I'd like to conclude with a couple of practical suggestions for making the Inyan real. The Rebbe spoke today about every person speaking with a chayis about Inyanim, with the Eser Keichas HaNefesh, and to speak with 10 other Yidden. I once heard uh, an answer, I'm not sure how meduik it is, B'negei Tovshin Yud, the idea of Aksavis Kashrus, I once heard a word, again, Bli Achrayas, that the Rebbe said that if you're really serious about this, there'll be Kisvik Hiskashrus coming from all over the world. If you're serious about it, and you mean it, and it's negeya to you, then you speak about it with other people. And if you don't have a hasbara, then you ask somebody else for one. You don't have one, then sit down and learn the Svarim. The Rebbe gave out Kuntreisim at Dvar Malchus. Another Kuntreis came out now. There's a Sefer Yechi Melech to sit down and learn the Inyanim. There are tapes available explaining the idea of Mashiach to Freie people also. Just the Inyan of Kabbalah's Malchus. One thing I've heard from many many shluchim, it goes down much easier by freie people than by frumme people. Because by a person that's coming first to Yiddishkeit, the idea of Mashiach is no more wild than Shabbos and Tefillin. Tefillin? You mean I'm actually supposed to put these around my arm? באמת, you don't drive, you don't answer the phone on Shabbos? Yeah, not only that, but you know, Mashiach's coming also and there's going to be world peace. Yeah? It goes בהמשך אחד. The Torah says you have to put on tefillin, yes. The Torah says Mashiach is like this, yes. Who fits these descriptions? There's no question about it. You're supposed to be מקבל Mashiach. I'm ready. It's not a problem. And it's something which can be spoken about in a way of education and speaking to people about it, learning the halachas and learning the ענינים is the, is the way which it can be done. און היינט איז דאס ערשטע מאל, די גאנצע צייט האב איך זיך געהיטן, אבער איצטער איז דאס ערשטע מאל, ביי מיר איז ברור כשמש אז דאמאלס איהר איז געווען א שעת הכושר קלאר, נאר מ'האט קאליע געמאכט, און נישטא געדאכט, א דאנק דעם אייבערשטן אז די קאליע מאכן איז נאר געווען אויף אפאר חדשים. איך וויל אבער ארויסקומען מיט איין ענין, דער יונגערמאן וואס האט געשריבן צום רעבן, בין איך געזעסן ביי אים אין יאהאנעסבורג מיט א צוויי וואכן צוריק, צוויי צו אפשר עפעס מער ווי צוויי וואכן צוריק, בין געווען איינגעלאדן ביי אים אויף סאפער, ווייל ברוך השם איך האב געהאט א חלק א גרויסן אין מקרב זיין אים, אנגעטראפן אמאל אין א שטאט אין וויטשיטא, און האב געארבעט מיט דעם יונגערמאן, ער האט געהאלטן פונקט להיפך, און מיר ציטירט פון צד שכנגד, פון סטרא אחרא וואס מען האט געזאגט און אזוי ווייטער. אני זוכר כשהיינו נמצאים ב-770, כשהיינו לומדים בכאן, מתוועדים בינינו אין די קעלערס, זאגן לחיים, והיו מדברים אלו המילים ממש חס ושלום וחס ושלום ממישהו שישמע עניין כזה ודיבור כזה. עכשיו זכינו שהרבי שליט"א הוא בעצמו מדבר, הוא בעצמו מעודד, הוא מחזק אותנו. פארגעסן זאגן פריער אז בשעת מ'האט מודיע געווען דעם רעבן פרייטאג וועגן די אסיפה היינט ביינאכט איז גלייך געווען דעם רעבנס ברכה און דער רבי האט געענטפערט השכל הרצון. און אלע רעדן וועגן א מעשה מיט חתימות, און מען רעדט וואס צו רעדן אהער און וואס צו רעדן אהין, אבער וואס מיינט די זאך אליין? וואס מיינט די זאך אליין? וואס מיינט עס? און דאס איז איינע פון וואס אסאך פרעגן וואס שרייבן א שטיקל פאפיר א נאמען און גיין ווייטער. וועגן וואס רעדט זיך די גאנצע זאך בכלל? אין דרך הטבע מוז זיין א ארמעי חיילים וואס זענען מוכן עד טיפת דם האחרון, ווי מען זאגט עס, כ'ווייס נישט, מען מיינט נישט קיין חס ושלום מסירות נפש, מען דארף נישט אנקומען צו דעם, אבער אביסל מסירות הרצון און זיין מוכן זאכן טון וואס דער רבי וויל בפועל ממש, און אביסל אויב עס מיינט פשוט אפגעבן פון זיך אביסל, פשוט כפשוטו, וועגן דעם האנדלט זיך. און אט דאס מיין איך אז דאס איז די עיקר העיקרים דא, מיר דארף האבן אן ארמעי, פשוט, דא מוז האבן אן ארמעי אויף דורכפירן די זאך, איז און א חיל מיינט מען דארף זיין מוכן פשוט אפגעבן פון זיך, אויף אביסל אפשאקלן זיך פון די אייגענע שטותים, און פשוט זיין מוכן צו טון וואס די רבי וויל און מאנט פון אונז, און אט דאס מאנט מען אראפטראגן בכתב. און דעטס אלל, מער האב איך נישט צו זאגן. שכוח הרב וואלטיין. דער אייבערשטער זאל העלפן אז די אלע רייד וואס מען האט גערעדט זאל עס אלץ פועל זיין פעולתם, און מען זאל טאקע אויפשטורעמען נישט נאר ביי זיך נאר אויפשטורעמען, דער רבי האט היינט גערעדט וועגן פועל'ן, יעדער איינער זאל פועל'ן אויף צען מענטשן ארום זיך, אין מחשבה און דיבור און מעשה, אויפשטורעמען ארום זיך, און אויפשטורעמען די גאנצע וועלט אין דעם ענין פון להביא לימות המשיח, און בפרטיות טאקע אין דעם ענין פון קבלת מלכותו פון מלך המשיח, און טאקע דורך דעם אופן פון חתמ'נען און זיך אויספירן די זאך תיכף ומיד, ממש ווי דער רבי האט גערעדט, די ענין פון ביאת התגלות מלכותו פון מלך המשיח בכל העולם כולו והוא יגאלנו.